Kardom dei. Amei pen nangkachetongdun. Tiripi amei pen nangkachetongdun. So arlo amei ta do. Lasi Hongbari. Adunthu dothuila Doldani Havarpi amei pen nangkachetongdun. Mohesor Tisso alangliphan ta anghoi nangpachini aphansi choningri-iklo. Lapen kar apoho pen karchoji aphan ta choningri. Lapen adunthu dothuiklang, Tiripi amei pen nangchetongdun, so amei pen, Lokhimi Teronpi alangli ta anghoi nangpachini aphansi choningri. Kardom dei. Kardom dei, kardom. Laso adunthu dothuiklang. Ilitum along pen nangkachetongdun KKCA Dordali Havar amei pen nangkachetongdun Kache, Maiphi Kache Senarpi alangliphan ta nahok le do sitame anghoi nangchini aphansi choningri. Adunthu dothuiklang. Dordali pen nangkachetongdun kurusar Longki Dera alangliphan ta anghoi nangpachini aphansi choningri. Lasi ilitum along nangkachetongdun Raju Hanse, Raju Hanse labangke ilitum KKCA amei along mohor nangkenepdun abanglo. Laso adunthu dothuiklang Tiripi along choningri. Aluhi chepachini angdeng ke la-ansi kangton-iklo. Non neli cholangkailo. Non rong asar pen nangkachetongdun Kangbura Terang alangliphan ta rat athengno pachechini aphansi choningri. Dak Sarthe Phangcho arong akurusar Longki Phangcho alangliphan ta rat athengno chepachini aphansi. Lapen adunthu dothu-ik lang, Rongbong Terang, Rongbong Teron, Kurusar. Alangliphan ta rat athengno chepachini aphansi chiningri. To pute ili Inglongkiri havar amei pen amephu lo. Lasi neli mephu ahin pensi kadokave aphanta pini labangso amei ingsamjin pen neli kapachun ponji aphansi neli ta inghoi chinilo. Lasi non puthot ilitum kadokave Tirimpi amei pen lapen havar amei pen, Dordali pen nangkachetongdun kadokave mate rong asar rup asar kethe keding atum an sitame non ilitum kadokave ta ilitum Arnam amen chitaram hurnang, bongchinang nam ilitum non chukupon nang. Non ilitum aphan nangkejaponji alangli ilitum a-Tirimpi amei kongchunbang, meiphu Sarkuru Tisso si ilitum aphan, o kongchunbang, kongchunbang si non ilitum aphan bongchinang nam kipu ilitum aphan ejapon do. Thalang de. Choro lo, mei kachari pon, man pen pen nangkachetongdun Karbi Kurusar Chingrum Amei along kleng rapet, dang rapet. Man pen kedo abangphutin, abangphitin aphan sitame, lapen kadokave pini nangchetongdun an aphan sitame, neli ning aklong pen, neli bongchinang nam kipu kejapon linji aphan, chengche aphrang nanglitum aphan KKCA akongchunbang pen ning aklong pen kardom nangpajirlo, kardom. Tangte ilitum pirthe asai angdeng along kethenei kangtuinei Arnam asai helo. Arnam aphan apor kachipi lapen Arnam along pen hirjume kelongji aphan ilitum kecheng pen ha kejut an bangso amei mesen pen ilitum kechari kechalom pon thekji aphan, mesen pen ilitum karkli kaphijo aron atang ilitum kachethan kachimum longji aphan, pen ha kecheng pen kejut an sita ilitum along avur akrem, avur langno akrem langno do-an ilitum a-ok abang along ne kepabon longledetji aphan ilitum Arnam ahirjume ilitum hangponnang. Ha kecheng pen, non kecheng pen mo kejut an sitame ilitum lam chechap ki chechap, lam charjuthek ki charjuthek thotji aphan, Arnam aphan ilitum ahok ning aklong pen hapchung krehini asangtar pathusi ilitum kekroi nangji a-Karbi apotsi ilitum laso alam aphuthak kachethan thangnat hili hipat avepinji aphansi kurusar atum an pen ilitum non bongchinang nam pupon-iklonang. Lasi abangphutin akurusar aphan sitame neli ahin pen labangso abong methang methang abong chepangthek pen ladak nangchingthum pen nelitum bongchinang nam pupon-iklonang. Lasi kurusar atum aphan choningri-iklo, methang methang abong ladak neli thengno along nangkeman nangkepeng abong chin an sita methang methang vang pen ladak nangchingthum-iknon, ilitum bongchinang nam pupon-iklonang. Itum Karbi Kurusar Chingrum Amei, KKCA ahin pen labangso amei mesen pen kechari pon thekji aphan kecheng pen kejut an, lapen ilitum along Arnam aphan hirjume kehang along abangphutin sarpi sarpo angklim angphar pen chenglok pini chetong raprap man pen kedo abangphutin an sitame ning aklong pen nelitum bongchinang nam kipu along nanglitum sitame nangpudun-iknon, ning arlo pen Arnam aphan hirjume nanghangdun-iknon. Nelitum sitame nanglitum ahavar, nanglitum arong arup do-an aphan sitame than thidi pen chenglok Arnam pharo along hirjume hangdunpo, nanghangpi tekangpo. nanglitum arong an sose ahur akrem pen chenglok keso ke-un-e do-an sitame nelitum Arnam along bongchin pen bongkrok pen rengnai rengthai aso pen nelitum Arnam aphan chuti chuter pon pensi hirjume do-an hang ponpo. Nanglitum along laso ahur langno, akrem langno, lamki lamphong do-an sitame nangkepasai kangji mati nelitum sai kangpo. Lapen adunthum nelitum nanglitum arong along sonsuri ahur pen chenglok choklem chodam kadokave kasiksak kaningnak do-an sitame pini pen nanglitum arong along lapuson akesung akeboi kepavedetji aphan nelitum Arnam along hirjume hang ponpo. Lapen nelitum kurusar atum an pen nanglitum arong aphan hirjume do-an sita nelitum hang ponpo. Kemesenji aphan ove kimi atum an non aklim angthar atum an sitame bida hikha pen chenglok kadokave kacharlidun sitame angdeng anghoi suri kepongji aphan, lapen nanglitum ahem adontin arbung arphe biri bithung along sitame an sose minu mekem kapangcho thuji aphan, arbung kepaklar thuji aphan, nanglitum abangphutin abangphitin along asong kethom rasi kethom karjong Arnam akarjong kepalongrepji aphan nelitum Arnam along kurusar atum pen hirjume nanghang ponpo pusi nelitum non cheng pon-ikpo. Lasi kadokave pen angdi angton pen ning aklong pen Arnam aphan hirjume hang pon-ik lonang. Ehem, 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 Arnam. Nihang, nihang, nirem, nitur, chiklo, netok arni, netok arpan, sirkep arjon, sirkep bokim, recho rak, recho thekdunde, aredunde puna. Ehem, ehem, hem, hem, Arnam. De, peda pada, peda arni tangte jo de, nime arni, nibor arni, kitur arni, keklan arni, akim arni, arak arni. Netum Karbi aso, Karbak aso, yo sing guru lalong guri, netum opo, netum opai. Nangso jo de, nangsu jo de, lasi men taramji ho, mun taramji ho. Men sungme jo de, o mun sungme jo de, aphuthak netum Karbi aso tangte, Karbak aso tangte, lapu nangtang mati, lapu nangpi mati. Netum tangte jo kerok along tangte, keran along tangte, kekhi along tangte, kekhan along tangte, kangsir along tangte, kangchap along tangte. Nang Arnam kereng dokok, arni kereng dokok, bidi kethan abang dokok, sore kethan abang dokok, kerai abang dokok, kelom abang dokok. Pula bisi non ta peda pada peda arni tangte. Sathe Phangcho arong along lasi pini amei nangdo, athai nangdo, Arnam pharo amei pamanji. Kola lisi chethan po, chimum po, chethan mesen, chimum mesen. Netum sakhi aso do-an, widi aso do-an, bongchin aso do-an, bongkrok aso do-an. Aphuthak chethan thume, chimum thume jo de, mei mesen, thai mesen aphan. Men taram po de, mun taram po de, men sung po de, mun sung po de. An amei kedo ningke, athai kedo ningke, phangme pen nangdo nangji, phangsen pen do nangji, lam chechap nangji, ki chechap nangji, lam charju thek nangji, ki charju thek nangji. Kola lisi jo de, opo de, opai. Nangso do-an, nangsu do-an, aklim do-an, nangphar do-an, sarpi do-an, sarpo do-an si jo Arnam pharo amei along tangte chetongsi do jo de, opo de, opai. De non ta songsar recho, bongsar recho, songsar guru, bongsar guru, okim guru, orang guru, othip guru, otheng guru, sijon recho, longjon recho, sinu recho, longgu recho. Men taram de, mun taram lo de. Arju non de, nangso do-an, nangsu do-an, men ahut, mun ahut tangte. Lam chethak non de, mun chethak non de, ki chethak non de. Nong jume sime, thang jume sime. Nangso tangte, nangsu tangte, keso do ta, keso doji, ke-un-e doji, abur doji, aklem doji. Lasi opo, lasi opai, lochin aso lore ningke, asap kedo, aphong kedo. Tangte Karbi aso, Karbak aso tangte asap reng-et, aphong reng-et, la lisi non ta. Nangso atum tangte, nangsu atum tangte, keso pen do sita, ke-un-e pen do sita, abur pen do sita, aklem pen do sita, abur sai non de, aklem sai non de, la lisi non ta nangso aphan, nangsu aphan, nangrong aphan, nangrat aphan, nangthan kangsam, nangchiri kangsam, kerai non de, kekom non de. Lasi nonta jode men tram pode, mun tram pode, men sung pode, mun sung pode. Mai nangdo mesen, thai nangdo mesen. Alam nangcharju mesen, aki nangcharju mesen, lam chethak mesen, ki chethak mesen. Puthak nang songsar adak, bongsar adak, songsar recho, bongsar recho, okim recho, orak recho, othip recho, otheng recho, harjong kuru, harchi kuru, ophu kuru, ophi kuru. Dai than kangsam, thili kangsam, rai arnam, kom arnam adak. Itum Karbi an aphan, Karbak an aphan, sap chetang, phong chetang, sap chiri, thok chiri kante. Songsar asap, bongsar asap, pirthe pangrap, mendap langrak asap. An cheron me, an chebak me, jode nang arnam kereng dokok, arni kereng dokok apotsi raidun non, komdun non, raidun tur, komdun tur, abur saitu, aklem saitu, de arnam pharo, arni pharo. Dai itum kuru atum pen, kulak atum pen, havar ama, hapar avar amei phu do, kongchun bang do, bidi sar do, puthak kethar apet chimum rapet atum, samsam amei atum pensi chethan pode, chimum pode, cherot pode, chebak pode, chingsir me, chingchap me, ehem, hem, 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 arnam men pu pode, mun pu pode, arnam men rakhi pode, mun rakhi pode, men kangthir pu pode, mun kangthir pu pode, men nangcharju non, mun nangcharju non, nangrai non, nangkom non, kiduk pen nangpasung non, kelak pen nangpasung non pu kalilo, kiduk pen nangpajok non, kelak pen nangpajok non, kesuk pen nangpajok non. O nang arnam kereng, o arni kereng, keplang abor nangpinon, kephi abor nangpinon, munsin pharo vannon, munjin pharo vannon. Hapchung kreni, hapchong kreni, karjong kangtang nanglo non, harchi kangtang nanglo non. Karbi aso, Karbak aso an suse chan un thek nangji, jar un thek nangji. Chokli aso an, chuphi aso an, sakhi aso an, widi aso an. De hote men taram pode, mun taram pode. De nonta, de nonta, de nonta. Oi phi kethe, oi phu kethe, oi sung kethe, oi soi kethe, oi men kethe, oi ne kethe. Hem hem arnam, Hemphu arnam, Mukrang arnam, Pirasinja arnam, Pi Mukrang, Po Mukrang, Bang Mukrang, Hang Mukrang, Pi Chakrang, Po Chakrang, Pi Chakdir, Po Chakdir. De nonta, de nonta, Pi Rasinja, Po Rasinja, Ve Ranja, Che Ranja, Ve Rani, Che Rani, Ve Kathi, Che Kathi, Ve Dimro, Che Dimro, Ve Omso, Che Omso. De nonta, de nonta, othip kuru, otheng kuru, thip pini, theng pini, thip recho, theng recho. Dai nonta, dai nonta, oi singjon recho, oi longjon recho, oi singjon kethe, oi longjon kethe. Dai nonta, dai nonta, singbur, longbur, singbur recho, longbur recho, singbur kangtang, longbur kangtang. Dai nonta, dai nonta, oi than arnam, oi chiri arnam, than arnam pharo, chiri arnam pharo, men sung ode, mun sung ode, men taram ode, mun taram ode. Lam hut he puna, ki hut he puna, lam bak be puna, ki bak be puna, lam thak the puna, ki thak the puna, lam nangde lapu, ki nangde lapu, itum nangde pini, samchom amei sengji, havar amei sengji, la lisi nonta, soron ateng pen le, jata ateng pen le, serbong chinaso, rubong chinaso, an itum ke, Karbi aso saide, Karbak aso saide, nangpok arlo tangte, nangthek arlo tangte, horeng nai aso, horeng thai aso, lukhi si thapaklong, lume si thapaklong, la lisi nonta, asap cheron nangke, aphong cheron nangke, avur nangsai pinon, akrem nangsai pinon, so suri tame, une suri tame, pini arni pen ke, pini arjo pen ke, nangso atum an, nangso atum an, dak pangtang non, hak pangtang non, nang arnam pharo arni pharo adak pen, serbong kin rubong kin pen, horon jatang ateng tangte, rong isi rup isi paklar non, minu mekem pharo pinon, phuru phandar pangjo pinon, lapen arnam nangthan nangthiri kangsam adak, rai non kom non, nangso nangso atum aphan pini chinghon non, lapen dei arnam pharo KKCA amei an thuse kepangtang ponji aphan, nang kahoron kajatang tangte, serbong kin rubong kin arlo, jo pini lukhi lume si thapaklong et apotsi nangpok nangthek haruk et si sap kethap phong kethap lo, horon ateng jatang ateng tangte, horon me-et jatang me-et lo putangte, aklem me dam mepo putangte, de me-et tur me-et, sot uche than, bot uche than, osot uche, obot uche, sot uche kethe, bot uche kethe, pilo chin, polo chin, pilo re, polo re, sap uche, chong uche, dai songsar uche, bongsar uche, nang taram ateng, nang me-et, nang mephun ho, avur aklem sai tak sai phun, hem hem arnam. Dei arnam. Sen et mano tek kimi kichok. Arnam meli dam et polo. Arnam men kipu. Arnam amen kipu ateng pen pulotangte penang le damdelang, sitame le dampo, PO, PO pen Arnam amen neli thek nangsot, thekthe sita kethekji aphansi ilitum charlibomlo. Apotsi kadokave pen angdi angton pen arjap pen ilitum Arnam amen pu nang. Kekroi helo, kekroikre pute kelonglelo, laso Arnam along ke. Lasi ilitum kekroi abang nangji, ning kethe nangji, ning kangthir nangji. Ilitum Arnam. Oi, pithe! Oi, pithe! Oi, sungthe! Oi, soithe! Oi, menthe! Oi, nethe! Hem, hem Arnam! Hem, phi Arnam! Hem, hem Arnam! Hem, phi Arnam! Muka Arnam! Pura Sinja Arnam! Pura Arnam! Arnam Arnam! Arnam Arnam! Suso cherai nam Arnam! Burkhem pen apayok Arnam! Hem, hem Arnam! Pura Arnam! Karbi Rainon! Karbi Rainon! Rong asar tame, rup asar tame, acham asar tame. Pu havar apen nangkachetongdun kadokave sarpi sarpo korte ingjir, sarpo men sarpo lok, kadokave atum ta chokche lele an sitame pu nanglitum nangpakeng ponpo pusi nanglitum aphan ahirjume chehanglo, kardom. Lasi pini kopi apotsi dak ilitum Sarthe Phangcho arong kachetong nangkok ma? Lake ilitum non theklongbomlo. Ilitum aron barim, chokli chophiyu aron atang abang ilitum along birji rangrang asonsi ilitum thekponlongbom. Lasi lason kepavirvedetji aphansi ilitum mei chepha nangkok. Lasi non kedamtang ilitum thekdunlonglo. Bang aron, aron kimi dam, mate Christian dam, halatum ke bang ahapta tin si bang chethan chimum ponbom. Osomar dondon dondan tame Arnam amen puthato pulote bang puthe. Sita ilitum chokli chophiyu vek aron barim osomar atum, non amat ilitum arju-iktha, Arnam amen ithe bang chini ma, arju-iktha, thekthe. Laso ajoinesi ilitum dak Sarthe Phangcho arong along ilitum mei chepha pon nangkok. Lasi ilitum la chokli chophiyu aron kechethan nangji, kechimum nangji, ilitum along inut banghini Tirim Amei pen nangchetongdun do, Dordali Havar Amei pen nangchetongdun do. Ilitum aron jongsi, aron barim, aron jongsi ilitum kekroi pame pulote, ilitum karjudunji aphan mate aniyom mate aron kechinidunji aphan ilitum ining aklong pen, ning samjin pen, nanglitum lahai aron atang kechethan, aphurkimo alam kechethan along arjudun hurpo pusi nanglitum aphan kardom pajir-iklo. Lasi pini mei kepha alamthe pini la-ansi ington, kardom. Non KKCA Havar Amei pen Moheswar Tisso aphansi alangliphan jumisen jumisen alam kapathanji aphansi alangliphan choningri. Lamta neli ke ningje verve lang tema jo. Ta ningje verve pusita neli, ethe theni ver sita neli lam methan la mei Hemphu atum nai peklo ko, neli lam methan thani thanji pusi neli choningri lo. Ladak arong, Sarthe Phangcho arong. Neli pi apotlo pini dak kevang nangchetong dak an arat atum aphan sarpi sarpo mate, sar, lar akli mangphar atum pen neli kachetong nang. Neli mun chiklo vi lo. Laso chiklo vi alam ke kopilo neli Arnam ilitum aphansi nangkejalo. Neli ha aningkan 2004 aningkan neli vang. Lapen neli dak kevang madu aphan ta chepachini tekang longle. Lason thakthak si ining bai nangdobom. Anta neli koson pensi kachingki loi ma puta ining nangdobom ta imang kahaman pu ason si nangdokoklo. Halaso alam ke. Lasi neli non abang ke imang kahaman kalilo, ebang kereng si ha ilitum aphan phusar phusar mate tirim teram pen ilitum aphan ako nangdam thu nanglang pusi neliphan nangketoi thulo. Lasi neli pini arni dak nangkarjap longlo. Lasi ilitum non pini arni kechethek longlo. Ining chingsampiklo. Lasi neli nangkethanji abang ke alamthe do-e. Anta ilitum halaso ta chimum longle chethan longle. Non pini arni keme kethe theni ga sita nelitum dak Havar Amei, Doldoli Havar Amei pen neli president lo. Lasi mei Hemphu neli ta hadak kethek pen le dak an kevang pu alam ta kali. Ta lason thakthak ilitum akesung havar along mate ilitum angtan dak Karbi Anglong lason akesung theklong-o. Ilitum kechoklem chodam pen chenglok, keso ke-un-e mate ketok kelang lason akesung pen do-o. Laso apotsi ilitum apor keche-en dekhe mate itum tirim teram ta kachetene pon do-ikoklo. Lason apotsi neli halaso ahut klemji puta neli chinidunde, chinidunde alam ke lapulo, kopulo neli se karpi thekji. Laso alam ta do-ikok. Ingpen se karpi thek puta ladet ta kalilang. Neli la se karpi medet pule kechok puta kali. Laso alam ta neli kechematha do. Ingpen neli isi abang ke mathadam thulo. Se ke hem korte atum ta mathalo. Anta ne ta lapu chidun chotchotpo, lang charsidun chotchotpo si. Nening kechematha bom si neli lapu klemdunbom. Ta lapu ta kalilang, tirim teram ke ha korte atum ta kipi pon-e, pi ponpe ne, de donrap ke, donrap aphan chipumedet pu ason si mandetlo. Anta halaso ahut neli akesung dokoklo lapen pu kali, neli munthi lo, gurbar ani chematha nai ne thekthe pusita itum Karbi atum chorpi chorpi atum dolang. Lasi halaso Karbi aphan chihumri damsi itum se chorpi nai pu nening kamatha dam do. Lasi ne la neli ko-an kesung ta do, Doldoli kedo ta, da neli hala puson si dunbom, klemdunbom. Non pu non pen ta laso aron abang ke KKCA pu halaso ahut nangpaklangklelang. Se karkli Deuri atum ta ne ta chorkli bomlo pu atum si nangman bom, lason si nangkli bom. Lasi lason thakthak si dobom pusita neli mena pen jongsi thekthe, jongjong jongsi thekthe pulo tangte, se kechorkli alam ta kibihe kali, thedung sungkrung pu alam si, laso alam abang si neli ning mathadam. Lasi non pu kalilo, KKCA ilitum Karbi Kurusar Chingrum Amei pu nanglelo. Halaso amei along ilitum chetodun nangpo, cherapdun nangpo, keklem kedam, lason thakthak a-ot adu. Ingpen Arnam amen mo pen puson thakthak si osomar aphan si kekoi ilitum. Thekthe lahai asomar. Kopulo puthek pu Arnam amen chiputha pu thekthe pu abang kopilo ili akethe mate akesar pensi, kesar kikri pensi ilitum kejaponpedet ke. Lasi osomar atum thekthedet. Halaso osomar atum pu alam det kalilang. Neta pu thekthe. Oi puthe pu thekthe, oi pithe pu thekthe. Oi sumthe, oi soithe, oi met, oi menthe, oi nethe pu chipu thekthe. Kopi pulo ne pu thekthedet ke, se ke arni ke ok chodun chot. Mate neli halaso kamatha kopilo. Se karkli ta ok chodunde, neli son an kamatha do. Ok puai isi bak chonam lote hem chodelo te la-an ta kedor ke. Se karkli kopi alam lo, pu alam si neli ning kamatha alam do. Ta neli non abang ke lapu abang kalilo. Se karkli ke ahok lote ma. Ok ke chonam chot ke i. Vurmatha chot ke puai isi isi ke chodun longle pu abang ning do. Anta non abang kopilo itum ok chode lagi the kali. Se karkli det lagi the kali pu abisar ason athasi ilitum anem rokom niyom niti karkli kapiju ilitum jongsi paphrang ponpe pulo tangte keso ke-un-e pusi ilitum kachelang kosonlo. Laso alam abang neli ning kamatha do. Lasi ne non ta neli Doldoli KKCM Havar Amei along neli a president karjapdun nangke lahelo. Netum Doldoli havar ta dak abang erong soso pulo. Hala dak ke arong themu chotlo. Erong along ta don pharo pini ta dolo. Ta halatum arat atum ta netum along nangklemdet tame. Anta nangklem abang avedetlo. Ilitum lapuson dak kasi nangjumbomlo. Ason kaprek kaprek nangdunbomlo. Ejak atum keso ke-un-e penta. Neke, non ke kaprek aron lo pu atum ta do-ikkoklo. Lason thakthaksi. Lasi ning chepa-oi nangne, non sodet pu amat. Neke kaprek aron chepharlo lote chelang un-elo pu abang ke. Ining matha deri, ining oi deri. Lake neli mena masi kepho pangphranglo. Neli kosonlo kepho pangphrang abang ke, neli kachechini abang ke. Neli hem asor abang ke, ningkan kethom ke, non ta kecho kejun kali, ilitum chephajim noksi, barpi barso kedam ta hem noksi, chiti chephelo lasi. Halaso neli jongsi, itum se karkli atum jongsi dolang, jongsi neli chemathathe. Mo arnisi ke, itum along kuru pota doji, pu jongsi neli mathathe, mate Arnam neliphan lasonsi nangpare, tre pusonte, neli lahai abang ke, kaprek alen dun-etlo monit. Ta ningkan kethom ke neli hem keso, pini mata neli hem asor ke, ahok ladak keso kelang long, nangchepaklang do. Kopine anadin ke aning mathathe, pini abang ke hadak nangdun alang pu. Ta non abang ke alang, keklem kedam puno me lang kheng lang pirthe ken dam lang. Ta ningkan kethom ke, osomar bihek atum ke, oso gong atum abang ke, ari akeng an keklem boi lang, hala klem thekthe. Lason akesung do. Lasi ilitum kesodet mate itum keklem keduk pu pen ma, dhorom chepharlo nangpo pu abang kali, don atum. Ining chepaningding nangji, lasi itum aphan Arnam nanghonji. Arnam nangkanghon ke ilitum aphan lahelo ho pu abang ke. Abor asonsi pene ahormu a prize a present pu asonsi ilitum aphan nahadai tangte. Neli kephoveklo, anta neliphan Arnam nahadai tang neli chetheklonglelang. Ta neli ning kangthir pen ajoine, Arnam amen kechen pen ajoine, neli nonpu non pen, neli dambom, vangbom, mebom, nonpu ilitum dak pini kachingvai, chingsai adim ta ilitum, dhorom, porom puthi anta ilitum chethan chimumji pu anta neli dak kana jatu jongkoklo. Pute neli halaso si akesung dopo muni. Kaprek atum asle neli chepharlo dunte neli dak nangdundedetpo pulo. Anta neli lapuson kali, pusi ining isivet ining klarjir ining dothiplo, neli non puta neli son thakthaksi klembom dambomsi dolongthiplo. Lasi don atum, ining binangne, ilitum adhorom, aporom puthi dolang, ha athak pen itum aphan nangbumbomlo. Ilitum pudamlo pulo tangte, tirim teram helo, ilitum ke kenangsotlo. Kaprek amen along abang ke, tirim alang neli thekdunde. Hala tirim along ke, lake nangpu amen lo, nangpi amen lo, nangloksarlo, nangloksarlo pu lahai abang ke, tirim kechepho, mate lahai helo pu abang ke, itum chetheklongle. Anta ili la-an thanmedet pu abang ke kali, emena lake kachethikme akam alam, lapen ilitum dhorom mate bisar kidar pirthe ilitum choklem chodam, ai minu monsin kehang itum la-an ta ilitum alongsi do-et. bang along do pusita ilitum kirimdun abang ke chokche. Ingpen halatum ilitum belek adhorom alongsi dunlo pulo tangte itum ke hadak ke Karbi pu ta chetok longle. Nangli pene adhorom isi abang pudampo, pene ISKCON along dunlo pulo tangte haladak atum alu along ke Karbi, pene Ingti, Teron, Timung pu lason ke neli thekdam longle. Ingpen langdun charlo jirpo atum along pen, alu nangpaklanglo, neli langdunlo, ta neli lason chethek longle. Ta Alangli Maheshwar Tisso ilitum aphan jumisen jumisen alam ilitum aphan ipachini pon thek apot chorolo. Te non puthot KKCA havar amaiphi Kache Singnar-pi aphansi ilitum aphan ipachinipo pusi alangliphan choningri. Kardom, kadokave korte atum aphan an setame neli kardom pajirlo. Lasi pu bang rapet atum aphan an setame neli lamthe jaji aphrang kardom pajirlo. Lasi neli ke kethek-o lapuson abang ke kali. Bonsetame ladak neli alung Sarthe Phangcho arong aphan isi ining kachethedam kedo abang ke lahenlo. Non kevangji abang ke anuttin asarpimar atum setame kutulap. Hala so-arlo alen. So-arlo alen anat setame alanglitum matha ponpo. Lapen un-an ke alanglitum bor-i ponpo pusi ning klong pen ning chethelo. Lasi la KKCA keseng pen kurusar kedo chot lapuson kalidet nangji. So-arlo atum ta ante ha komantu akai pen lone te thireng vangreng ajutang ipi tangkok. Si laso thireng vangreng ajutang ikibi along ke itum un-an abang ke so-arlo atum ta matha pon nangji. So-arlo atum ke matha dam nangji abang ke lapu henlo je. Thireng vangreng atemo jongsi itum so-arlo atum rimdunlo pulo tangte laso abang itum chokle thotji. Lapen un-an ke ladak neli alung basapi pen kedamlo, riso basapi pen danglo, pherangkepi lapen un-an ladak kacherapdun atum me kardom suri aphan setame neli ahin pen ning kachethedam ke lahenlo. Tangte neli arjulong. Neli karjulong alam abang ke lapu henlo. Neli alung asor ta la pu kehang abang he hodi, laso abang komjuri-o pusi neli arjulong. Lasi laso ake komjuri along abang ke so-arlo atum henlo kechepangtang nangji ke. Lapen apenan nanta so-arlo atum along khangdunri. Ahem asor ta khangdundedet nangji. So-arlo atum kecharli dam kedam do pulo tangte sopinso atum khang nangne. Lagi lete hem akam ke ne klempo. Nangtum haladak dunlo. Tangte mo bang arong kaprek kehang damji haladak ta by chance hala phiju phejak kele nangcheton chet pulo tangte ilitum ke dak ke kesung. Laso kesung dokoksi lahenlo. Meghalaya asor ke daksi ilitum arongsi nangrong bombom. Tangte halatum ke Meghalaya pen dak Karbi Anglong an kevang ko-an ne abahara. Tangte lahai. Laso pensi itum matha dam nangji. Hello, hello. Itum kematha dam pulo tangte ke-un-e ason ave. Lapen ining abang hang nangji. Netum matha sungpiklo. Sitame Arnam ladak atu pen. Kaike sitame ne sitame Arnam ke dume hanglo. Te netum aphan nangpejok tha. O Hemphu na nang anchotlo. Te netum alun seki ke haladak si damdunlo apot. Te halak ta bang ta kesunglo. Aning kehang kali bang Arnam. Monit akai along ke arnisi thi nangji, arnisi emen vang nangji pu along. Si alang chomrong me, chomrong so kedam ahut si alangphan nanghang apot. Laso kesung abang ke nangpajokdun vek thap. Netum Arnam ahirjume chohang pen dak nanglerong. Lasi sarpi chotchot atum abang ining matha-ik nangji, kaike sitame netum arong sitame lason do nangji, lapu do nangji pu abang ke. Pinso pinso atum ke abang ke nangcharhe dunde. Kali ma nangcharhe dunji ma? Sopinso atum he, tok tha. Te nangcharhe dun abang ave sopinso atum ke. Si halaso ahut thireng vangreng akai nu itum aphan nangpulo. So-arlo aphansi laso adeng abang kebak tanglo. Karkli kepiju abang ke bang sopinso atum aphansi kebak tanglo. Lasi, laso abang ining dothip nangji lapen lunsepi ta ave pulo tangte netum ladak KKCA along dolo, Rasinja asong along dolo, vangnon, nanghumri non, lam maiphu along nanghumri non. Maiphu along nanghumrilo pulo tangte ladak doji. Nangtum ke, itum ke kenangsotlo. Lake kar itum adhorom jongsi kache-o-e ning kehang he le pulo tangte, itum adhorom kepachunji, itum adhorom kepangtangji pulo tangte, main ke so-arlo atumsi pangtang dun nang. So-arlo. Ilitum hala aron barim alam chethanji aphansi ilitum ta dak la jirpo jirpi lapen la ilitum Central Bank kevang atum an sitame neli lamthe isi chokche sitame diya lo. An an anglong kethe kedodam ta la bangkim bangkrok arnam pulo pulote mepik lapen teke ingnar punoi, kongkui punoi, aja punoi sok ta nangchopipe, thero anta sok nangchopipe, laso bangkim bangkrok pen. Lasi ilitum la bangkim bangkrok arnam abang ke ilitum kaita pulote, ilitum than thiri pen ta arnam puponlo pulote kaita mesenji, anpen kedamtang neli arnam aphan ining kethedam ke lapu heno, neli keso ta neli ta 2025 lo ma laso aron ahut neli ta keso thektik neli keng ajiji avelo. Laso ta neli ta kadun dak ke phula di phu dak ke ron phu hur chudolo sitame neli ta thudun epin ta arnam atur dak pen neli, arnam atur dak pen keme ajoine neli la vo ajoine anat volok ase pu anat ilitum mepik laso seta, laso ase pen bang kurung atum nangbidun kok amat neli charchung-e pensi laso avo ok kechodun amat lapen thu ansi manta tum kechetheklong. Lasi laso bangkim bangkrok arnam kepu pen ta mepik ajo si sadi tanglo pu pen teke neli adap ke an achupling si kechohang dunlo la anlo jo. Lapen neli pudam thuji laso bangkim bangkrok pen ajoine pen ako ajat aron, ajat aron punoi kechepharlet pusitame la bangkim bangkrok abang ke nanglitum aron chepharlet tanglo po, ne laso bangkrok nanglelo pura ne pri nangne lapen hala ne thiri along bidam kok laso nangklempi nangne lake bangkrok ne neli pu pule pudam te na choklo. Lasi bangkrok ke ili pu atenglo, lake ha hako pen ta ilitum lapensi nangkereng-i, lasi non ilitum non ta ani bang ta si chakri tebom ta, mesen na pute peningkan isi bang ke thang kesiksak ta ave. Non neli ta hal tu thayan phet pen ke non puan ta neli ta keso ta ave pinang. Non anta. Lasi la bangkim bangkrok abang ke ining honduk dekok. Lasi laso abang ke nohok le nangthon pidam medai ten kali pute nangke-endam adim along, laso bangkim bangkrok thon nangkok hadak ne klem thekthelo pura. Lasi laso abang abang ke ilitum chihonpik nangji, yo pada ta ilitum lasi chokha, lasi neli ahin pen alam keningje abang ke, alam ke lan thading. Mai karipon. Inglongkiri KKCA havar amei, ameiphu Sir Rocky Kramsa kehai, lapen nangchetongdun kadokave KKCA along manteng kedo abangphutin abangphitin aphan sitame, lapen ladak nangchetongdun mekar pharo, mekar asar, aklimang phar pen chenglok, sarpi sarpo pen chenglok. Neli ning aklong pen lamthe kethe thini thanthe aphan ning aklong pen nanglitum aphan arnam hirjume hang pen kethan pon thekthe, kardom nangpajir-iklo, kardom. Pini Sarthe Phangcho arong along lapen Rongchedai Kangbura Terang arong, Manat arong pen nanglitum apor chipi pen. Anakai lo kedo thek ma dak ar nampi arlo pusi neli pudam pudam. Dak Dimasa, Garo, kaprek kaprek bang akhei atumsi nangkomdetlo, Karbi arong parong ni vet kopusi kedodun thek ma, kamatha bidi jutdet alam. Seta nanglitum lapu-an dak longle phelang Karbi Anglong pu pen nohok do sitame, inglong arlok le do sitame, nim rokom kachirim pon thek lapen kachinghon la don phlikep ra phok nanglitum kedo kethak an kapachingri kapachingdon thek apot neli jasemet pet rong asar aphan sitame neli ning aklong pen kurvangthu alangliphan choro-iklo. Lapen pini KKCA Inglongkiri Havar Amei ahin pensi nanglitum aphan Samchom Amei keseng ponji aphan sitame abangphu abangphi sitame ingvai ponpo. Lapen labangso along neli ning aklong pen neli kaprek kaprek alam thanthe aphrang jasemet pet neli ning arlo pen kachoro kangtung abang ke labangso adim along neliphan nangkevang apor nangkachipi, nangkachepadukpi akehai nelitum labangso arong along nangtum ta chini tahai po, Sar Prodip Phangcho. Alanglisi ephongvet neli along vang pensi, sar, kurusar, nelitum arong ta laso anim laso arokom abang ke nangpangcho nangji, vang nangji, hadak nangbi nangji, lapusi alangli abang ke ningjelo. Neli thakdunlo. O, chogi, lapu pulo tangte mepik alam lo. Lapusi nangli armu le chithik non. Nelitum pen ke thangnat ta nangrap un thekthe. Tebonsita nangli haladak armu pangrumlo pulo tangte kevang kedam abang ke nelitum hem konglong chithikpo. Pulo nelitum laso kachipinkhat labangso abidi sore pen atengsi alangli tongsekot ni pho throkvet angbong pen pini nanglitum mekar kadokave aphan nangpangrum alangliphan chorolo. Si alangli helo Sar Prodip Phangcho. Alangli helo, alangliphan thangnat aphi nungve kachipadukvek abangphu aphan ke pohoi pak ta neli pi thekthedetlo jo. Neli ning chiduklo. Alangli jok pensi pini ilitum kachetonglo. Seta neli kipu dai abang ke dak arat do-o non, ave non, monit do non, ave non. Ta ilitum pini ladak la-anvet armu pachetong seta lamso kalilo, Karbi arong masi parong ni vet pulo tangte matha memelo. Ko-an a-kilometer lo ali ke heno. Non nelitum ahem konglong ta inghum ke chingthang loklo, heno daklo. Kangdai-o ajoine non sitame ladak an nanglitum kedo lason son pu abang ke matha meme lapen non nelitum labangso amei along nanglitum lapuson apor pen isi kachoro abang ke kadokave aphanta an kangchir amohor saidelo, amek biri bira lo ke jo. Sitame nanglitum Arnam aphan amei pu chinilor pen nanglitum lapuson kachekhang thip un apot nangliphan chorolo, kadokave aphanta chorolo. Methang amei lo, Arnam amei lo. Lapusi pini nelitum along lahai abirta chethanlo. Hadak ta lason son. Seta neli ke town arai bon pu, hithi kulat adung bon pine, gari ubitha mesen bon, rong chintibok ron bon, monit penan do-i bon, lasonsi ning kethe. Ala anat dong atok thok te bon ya. Seta bedak adal leroklo, neli kopai keme lapen havar amei, ameiphi, ameiphu, kurusar, mohor ne bang pachenglok. Pen alangliphan sitame neli ahin pen pachini pon ingtung, alangli aphanta thangnat aphi mung velipo. Tame abang ke ilitum pachethang nangji. Ilitum akeduk akesung komatlo nangpachethang pike. Pherangke atum. Labangso arong along alangli ta kayarni ke arjulong tahai pu mene pherangke atum seta pini ke alangli mas nangchidunlo. Alanglitum abang ke KAT Channel pu, KAT Channel News pu ilitum Karbi keduk kesung abirta, phere meme abirta, manghu meme, mangram meme abirta, pirthe alam pangvoi abirta an rat aphan keron kirik kesang atumlo. Non nelitum ke KCA puson tha, alanglitum ta news abang ke important lo, pirthe dhorom thakthelo atum ke pachethang atumlo. Timung Sangho alangli helo. Ilitum KAT Channel along camera mohor ne bomlo alangli helo. Alanglisi, alanglitum KAT Channel pensi labangso pirthe along birta ilitum a-Karbi anim arokom pen cheklok mei meeting, ghotona motona jap sitame alanglitum pensi nangpachethang pilo. Alangliphan chorolo, komane asonte phone ta chelongle ke vangvedet pu mete ho. Sitame vangve nangpalidun rok alangliphan chorolo. Hemphu Mukrang Pi Rasinja along ta Arnam ahirjume hangpilo, alanglitum kachiner klembang klembangphu klembangphi do-an seta ansi achethe pading nang, lapen alangli Salajong aphan sitame rasong kethom Arnam ahirjume doji, athema laso arong along kachiner nangkedun pulo ta lamso kali mati ti ho. Hege, nelitum bang mathalo kengdam re nang pu amlo yo ihu si kachingvai sitame Arnam akanghon pen gari ke phang thira le nangleroklo mati anadi kaheno. Neli ning nanglitum aphan hirjume do-an sitame pini than kangpo. Pini nanglitum aphan kethan kangji abang ke Karbi, ili ke Karbi pulotangte hako pirthe plang rap pen a-Karbi. Halaso a-Karbi komatlo pini ilitum kachechini nangji akenangsot. Ilitum aphan Arnam Songsar Recho Hemphu Mukrang Pi Rasinja Than Thili atum an ilitum aphan nangbak nangpi-etlo. Karbi aso, Karbak aso ke neso, nesu, ne sakhi aso, ne huidi aso, ne bongchin aso, ne bongkrok aso pulo. Arnam nangpu-etlo, nangkethan-i nangkethanlo, nangron an nangronlo, nangbak an nangbaklo. Puvoiphit sitame ilitum pini kopi pusi Arnam pen chehelopiklo. Ilitum Arnam pen chehelopik, cheparoka nangne madu ta. Lapen nanglitum pini pen nanghuri noi. Karbi along thekere ave tanglo, vir-etlo. Kachimintor aban klemri non. Lahai meme. Bang pupo nangpo arlo arlong thapthot, nangpo arlo guti dokok, nangphu arlo pine chainong aphu thapthot pu lahai kroi tapri non. Kekroi manghu pen dori non Karbi an ho karkli kaphijo an. Sot recho adohai ta jok-etlo. Kachimintor kachiminsi thek ta avelo. Jongsi theklang pulotangte neli men binong Wilson Tisso, neli KKCA along Sarkuru Tisso pulo. Neliphan nangpamintor noi, tangka ta nangchilodun hala. Kamintor thek abang avelo. Kecho jongsi chokche te hor jongsi junaret te pangdipo. Araki jongsi mongaret te ingripo. Aipok along arlong dokok ke bang le nangkemintor kalilo. Tumor, cancer, diabetes, imek banghum, inum thongjong lahai kachimintor ahormu kali. Hako atum ke okreng thaptan, bi aphu thaptan, buti thaptan pu. Kechinine apotlo. Karbi adhorom aphan kapaphere atum dokok apotlo. Laso adhorom dori. Lake heno pu nangkethan atum dokok apotlo. He bo ami kardom pu atum ta dokok apotlo. Ta ilitum lahai kachethan kachesa amei abang le itum pon nangji pu aphan kali. Bang bang adhorom aphan langduntha, ning aklong pen langdun longle lang apotsi ilitum kethekder apotlo. Ning aklong pen langduntha. Kristan atum linglur lorlor non Christmas po. Ador keso keso amir alek aphari phari ho non. Pi apotsi namundetlo. Ilitum Karbi atum pini kurusar atum ta pi apotsi seleng ipak ta chenamundetlo. Kurusar pulo nokek ta ri anta ave kopi akurusar. Bang Kristan atum pini ke non helang seta ahem nangplang bisi. Nangcholong nangjunlong bisi. Kopi apot. Kekroi hedung apotlo. Ilitum ke Arnam amen thek thomkep seta hor pensi chelem itianji. Pujala kurusar abang. Ya. Anghu pen abar bela chethok long pachar um-o. Aso vangi chitin kok. Lasi lapu kalilo. Kaningje an, kipu nangji an, vaidak, vaidak Arnam aphan arbomo. Kurusar pulo tangte, seleng ipak chedo nangpo, jambili do nangpo, subai hanso, pima kedak kenangji an ke, jambili along, laso along do nangpo. An lo tangte achar pu lok lake Karbi akurusar lake. Bang Kristan atum, Father, ISKCON atum, Diksimoni, Kurumoni pu abang kedo. Lokhimon halang tha, dak arong nangchikim jok seta api ri kedo atum ke. Mana din pen lagle bang achoi choi bompo. Ta ISKCON kedunlo, Lokhimon kedunlo te api ri dak chelonglo chenamde atum. Hajira chudun pen chenamde. Te itum a-Karbi atum ke parok along pen lok tong CRP puma. CRP hun bi pulo Karbi aphan pining support pi. Hemphu Mukrang pi apotlo Karbi along lahai aporom puthi nangkethan ke. Ilitum kesar sar atum si longle an ketun non ke, osomar si pu longle an tunri. Juiri. ilitum si Arnam pen kijuilo, mo Arnam nangkedin tanglote nangpalungi abangke kematha nangji lahai. Ma kopilo di. Ilitum jongsi kurusar, ilitum jongsi honghari, ilitum jongsi aron barim pulo tangte, Arnam pen kachechini ingdeng isi, hini tirim pen kachechini ingdeng isi, kethom abangke Arnam apreng chibiri. Ase chaklok ta arklikle. Lapulo tangte bhari akasiksak. Laso lo pengban jongsi ningkan phokep lo tanglote nangkachirui lo tangte angthun ave aphan nangpaborbat jat pulo ke. Nangphai dun lapu. Lasi nanglitum si chinilo, nanglitum arong along pini neli kevangchenglo. Kevangcheng pen sitame nanglitum pen kachethan kangtung ke ador keso amei nanglitum si chinipo. Kirim, kabirti, kapangcho, kapachethang, karju, lapen kachini, kacharli. Kenangsot ilitum along. Karju abang jongsi dolo tangte kethan abang dovekpo. Jongsi kethan abang dolo pu tangte kecharli atum dopo, kecharli atum dolo pu tangte kethek atum dopo. Hako arni ahut ke ilitum non ason blank paper akai ahut lo ho. Si amen chethan kertang. Konatsi akertang lo, hi-i dong kardom ma. Murak bunda ma kardom, ravon ma suding pipik ma kardom. Si amen chethan kertang. Kertang kali lo, kethekthelo nangli si. Arnam amen pulo tangte la ability pu tok kang-ang ho. Hemphu Arnam pu tok ang ho. Mo mo ta osomar to anta Hemphu Arnam pupo. La ining arlo abuhi along chethap thot ke pen adap gari accident ma nangtong bo punoi. Ho chiri athak lake. Thalang meri chu nangchori tha ho ne along so semen chetekang nang pu jong kang-er ke nangtekang thekthe. Aning arlo thui pen bhari semen nangvar plak thekthe. Nanglitum lahai chini nangji. Lasi non abangke kopi asemen ma kethek, kopi aron ma kethek, lahai hi pini ladak ilitum chethan bom nangpo, chimum bom nangpo. Apirthe don pharo don suri ta ladak Dimasa atum saide, Karbi arong parong ni vek pu tangte manghu meme le aron barim atum dolang pu neli pini pinilo. Lapusi nanglitum aphan mo mo sita jo lahai osomar atum an hat tabe Arnam amen kethan nangji akenangsot. So-arlo atum sitame ingki along kepherem tha, sang Arnam an keputhek tha. Kechodun lok lok ajat pu tangte la Karbi kalilang, chokchelang, khei kangthip kali. Neli kipu dai alam lo lake, kadokave arong anta pubomlo. Bang lapha bang bang aso atum, Bihari atum, Punjabi atum, Adivasi, Bangali, Okhomia atum ha lang-o tha. Arloso atum si bang Arnam aphan kardom paprang ke ting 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 pi songkho kibut ekdom dhup kekai, dhuna kekai. Itum ba Karbi atum ke ba kurusar atum bang vo aphu Arnam. Oh, ilitum kachinghon nai. Neli than-ikpo. Mante Richard Eric tha. Alangli lo. Ilitum hako ahut radio arjulong long mati de ho. Radio along kibudun dun abang lo. Dhamsing Teron Pongsi pini nangtum arong along. Neli ke la-an arong ta alangliphan thanponbomlo. Ilitum amei phulo. Lasi neli kethan konat angdenglo ne kele ho, seta thanpo. Lasi nanglitum along Teron mate pen puthi. Teron lapen puthi mate sa pen phong si akleng. Lapusi lun pen timo le karchu kepathe ni kali. Keron thek nangji, manteng thek nangji, kebak thek nangji, kangsir thek nangji, kangchap thek nangji. Lasi nanglitum aphan ning kachethe abangke, so-arlo atum ta son 71 semen thek nangji. Sopinso atum ta 1490 thek nangji. Nihang nihang sirkep, de sirkep pu Bangali lo nonke. Bense karkli sitame angho arlo along kapachar un bang chokchelo. Waidak nangpo. Bang bang adhorom atum arloso atum non Diphu along sita Karbi si nangdocheng pulo ke. Karbi si nangdocheng pu sita Karbi si keduk chenglo, non ta dukpik lang. Karbi si plang nang ne nang pudak ho. Actually ke Karbi adim mati ho. Karbi atum plang pen ta, plang masi ta se. Plang masi ule, tangka ta kave kalilo. Tangka ta dopikpiklo seta plang pen. Plang atum plang chotlo. Kopi apot ne chini de non ta. Ta bang aso atum ke hem achi ube ra chiki munchok ta gari hum phli, gari hum pho puji. Kopi apotsi thek. Arloso pinso ta Arnam aphan artem pik. Kachibhong ta litpik, kachichok litpik seta Arnam aphan atum tingne. Non nanglitum seta pini tat langpo Arnam amen ingho pen ke pulong ke. Kali ma kalang di. Kai arni ke choi lo aron barim kalidet ma ilitum. Ilitum jongsi aron barim pulo tangte aron barim apun achak nangpo. Lokhimon ne Lokhimon apun achak nangpo. Pachini non. Nangkur nangme nangpitanglo, nanglam nangpitanglo. Nangpindeng sumpot lun lam ta irurang sina sarpo atum. Bang nangpi-etlo, Sing Mirjeng, Long Mirjeng atum pirthe nangsun-etlo. Anang nampharo atum pirthe abang pensi Karbi puke kachipulonglo, ilitum Arleng akhei, Arleng aso, ilitum kachipulonglo. Lasi ilitum Karbi ke dhorom, Arleng ke ilitum akhei lo. Pini ta Karbi kithi pu chethanthe, Karbi a-meeting pu chethanthe, Arleng amei si kedo, Arleng si kithi, Arleng si kethe, Arleng hai, Arleng pi, Arleng so. Ilitum ke Arleng si amonit kachepangthek Arleng, Arleng akhei. Karbi puke anam lo sen odong si puji. Karbi aso, Karbak aso, de pedap adap, de pedap arni, Barmei arni pusi, Barmei arni pusi, pedap adap tangte, pedap arni tangte, netum Karbi aso, Karbak aso, jo horon ateng, je jatang ateng, Hemphu nang, Mukrang nang pusi netum ke, hala Arleng aso, Arleng aso puta haladak pine patam ponpe. Khali Karbi puja, dhorom hasi chipu poncha. Anke amen abang ke Arleng ha pudam pudam te jo neso abang de, nemun abang de, nepunu ne noksar amen lahelo, amun lahelo, amen pupon ke. Amen taram pipo. Lahelo kepangthek. Ta Karbi puke dhorom hasi chipulo, bang le Hindu, bang le Christian puson. Christian pulote ke jajat do mati ha. Hala helo. Capital abang le itum ke Karbi helo. Ta non abang ke bang pulo Honghari. Honghari mate Songsari abang memulo. Honghari pu. Okhomia han chupai Songsari pu paputha Honghari abang jui kela. Angho pen atum. Itum ke wa-ak kangreng ke ak, ak. Bang aso ke kangreng kau, kau. Kacheprek thi u mati ha. Lason ko tahai. Si nanglitum arong along pini Samchom Amei keseng neli kejong ponji abang ke amonit atum aphan neli nangpaklang pon ingtung. Lasi laso ateng lasi alanglitum klem dam ponpo, lapen pethir ponpo pusi ning thelo. Laso along kacherap kachetudun dunia sitame neli alanglitum aphan ning thepik. Kosonsi rong rup kachepaklar nangji ma. Pini ting ahem te penap RCC, penap RCC tangte pini isomar abang BA, MA, doctor, engineer, SP ekdom kadokave abang nangplang nangthek te nangre te pusi neli ning aklong do. Anta ilitum abang ke jasemet kachiri nangji abang ke hor. Nangthan bom bo neli keja abang lo apot nangthan kangpo, ning oi ri non. Hor aphan chiri tha, itum akamintor are ke la ha hor si nangkamintor kayarni pen ta. Monit le nangkamintor kali. Na hor si ilitum aphan nangkamintor apot hor aphan chiri tha. Kalite hor alang abang le pathe noi, la nangkroilo. Hor alang abang le jun noi. Hor arak abang ke iri noi. Pini musilong songsarpo arnam abang pirthe nangsun ahut. Hor ma kedo, an ma kedo, sining longne angkor si pachoran, pu phangmeji ma, sumsi so Karbi aso. Tang ne chijin ong, si o ne ve kathi che. Pulo. Hita ilitum lahai chinilo. Marthu pen lo, marthu lo, phek-ik lo, pipine pen nangpaman pilo, thap cheplanglo, ahokpet lo. Si cheplanglo laso athap pen ke ilitum ke kenangsot ke kopilo, hor kangthir, hor alang. Lake halaso non aphi si Barithe aram ke bang lang mati. Ho kecheng ho ke Hemphu Burkak di cheng ho ta bang hor kangthir si kepatun. Lasi halaso ta arak pi ma pipe po. O arak pi nangne, dhir pi nangne po. Arak ave puna dhir heno. Tang amonit ako kechidun thu le re ke pulo. Alang rengak la, lasi kertang. Kertang pulote ke lahai helo. Lapen nimarli atum, nanglitum pini Arnam akanghon, Arnam akajingso, Arnam amekri pen ilitum aphan nangpacham nang. Monon phi monon no labangso arong along an thuse su su atum pachan pathek paridun nang. Neli sitame arta lapu-an ke-ong ro kali. Arta avepin lang. Si keningje kechok kechokche sita nanglitum si neliphan lake ne osa, lake ne sopo, lake ne mu pu nangchekam ponra, neliphan inghon ponra, neliphan nangdiya ponnon. Sita ahokpet akam le klemnon, ahokpet akam le klem nang. KKCA ke political pu kali, BJP kali, ASDC kali, akaprek kaprek lapuson election kethur a-campaign kali nelitum keklem. Nelitum a-campaign ke dhorom reng nangpo, Karbi chepangthek nangpo. Karbi reng nangpo, Karbi chan nangpo. Kristan ta Karbi lo, Lokhimon ta Karbi lo, ISKCON ta Karbi lo. Seta Karbi an ke nangthek nangre nangpo. Lasi Bongchin Arnam pupon bomlo. Neliphan monit inut sabura nangpulo. Chepametha. An lo putangte takun vo-ak hoi mai langno, tomon langno, tumi langno ta dak ke nangpatelanglelo. Lahai ke nangkeraidun ke itirim atum. Tirim kangduk pu kisuman than than kanglo bang ho thiri longsi tirim kangduk dam than lo puta kachethan jo. Ilitum a-Karbi atum lo. Lasi ilitum klem pame nangji. KKCA pulotangte Karbi Kurusar Chingrum Amei. Ilitum kachinghon-ai manpeng kethenei ilitum KKCA amei phu pensi nelitum Langpi arum alongsi KKCA amei hang pathek ponlo. Aphansi choningri po alanglitum aphan. Sir Prodip Phangcho KKCA ha Sanchom amei, amei phu alangliphansi pek ponlo. Alangli helo. Lapen abenthu Longki Phangcho, nangli nahok li sitame ladak arjap-ik aron ai tum abangke de. Arjap-ik sang non. Lapen Jit Rongpi, alangli sitame nahok li sitame dak an vang pen kachepachiniji aphansi ning thelo athema ladak Karbi arong rong ni vet Dimasa si komthip puke kam. Neli ke lapuson mathathe ho dak abang ekdom rong Karbi arong side lo bon nila lung pu arjulo le pinang pule. Non abang nanglanglo, ning duklo, Karbi parong ni vet pu abangke, non abang nelitum pen parong pharo si ta kedo po, matha abang lo, dei. Lapen abenthu Babu Phangcho, alangli sitame. Lapen adunthu damthupo Rongbong Terang. Oh, Rongbong Teron. Oh, Rongbong Teron. Kangbura Terang. Chiram Phangcho. Dak dodun-etji aphansi neli penelo. Lasi, tahala appointment mai. Biren Phangcho, alangliphan tame dak arong lo kedi. Ante Biren Phangcho tame sayok jelo korte muti cherap te kita bu kai lo. Lasi nanglitum bang throksi. Non amat salajong bang throksi aphansi neli nanglitum adak arong akesung, akeboi, akejoi, kadokave meme henono sitame rong putang le lokot jat pharo sitame nanglitum si pini Karbi nim rokom aron barim karli kaphejo aron atang an abangke nanglitum si langdunpo, charidunpo, chalomdunpo, su su aphan pethan peri ponpo, lapen KKCA pen Inglongkiri havar amei atum pen nangkethan nangkimum alam anta nanglitum aphan arpu kepek ateng pen methang asai kachiklem aphan ta neli hing pen, neli ning aklong pen nanglitum aphan choningrilo si Prodip Phangcho labangke maiphu. Mo phi ta nangtum pangthek-iknon. Lapen adunthu damthu abangke Longki Phangcho, pangmo pen kelong ateng lo malone. Nanglilo budi nangli abangke kongchunbang. Lapen ke ilitum aphrang ke siman pola Jit Rongpi. Alangli ke phrang ke kaparju abang lo. Kirung kerek kadokave nangli lo. Lapen adunthu Baburam Phangcho. Nangli abangke dihin rimbang, kirung kerek kadokave tangka abang nangli along respond po. Lapen ke adunthu damthu nang bidisar kedodun longji, ladak kacherapdun kachetudun abangke Khiram Phangcho. Nangli abangke KKCA karkli kaphejo chairman pen chenglok than thidi do-an sitame nangli ahin pensi kurusar pen than mum pen po. La ketok runa abang ako neli puthupo, Biren Phangcho. Nangli abang chairman ketok adai tu nangliphan nangpe-iklo. Lapen adunthu Kangbura Terang. Laso along abangke nangli la chairman lapen kadokave rong isi aphan keso ke-un-e kelang laheihui abangke nangliphansi nangthan munpo KKCA ahin pen. Lasi nanglitum aphan ephong Arnam amen pen simi dengpon nang, lapen chubai chukai nangne halapu abang ke kosam yon amen di. Oh, Rongbong Teron. Rongbong Teron abangke la dun na inut lapu dun maiphu dodun non, dun kongchunbang inut dun non. De, nangli media cell lo, report report Rongpipi ma thedi BDP lo nangli president lo, mane la report abangke news kepine kepine nai abang media cell pula. Sekarang ke laso kethan kemum abang lo. De. Si Arnam pu nang. Hem hem Arnam. Oi puthe. Oi pithe. Oi sinthe. Oi asai the. Oi menthe, oi lethe, hem hem arnam, Hemphu arnam, Mukrang arnam, Pirasinja arnam. KKCA along keklem ning aklong pen ma mate nangkether pen si nangkeponlo. Ning aklong pen lo dei. Ning mo aphi help help hello bo. Phale belo dei. Than tha. Pi apotsi KKCA along nangle arpu dengdun lapen aso. Pini neliphan ithe the ni KKCA along, nelitum Masanjom Amei along, kopi pusi KKCA along cherapdun ma, lason so thak neliphan ithe the ni nangpachethan apot neli ithe the ni setame chethanpo. Lalo neli isi KKCA atum keklem kedam neli ini ke la Facebook along si bisi ketheklong, lahai abang mane social media along ketheklong pen mane kethekdunlong pen neli ning ingsamdunpik. Lapen alanglitum keklem kedam pon lake ilitum Karbi chorpi chopi atum aphan kosonsi aphrang kangthur ponji ma. Laso aphuthak keklem kedam kethekdunlong pensi neli nangtum KKCA along ini kachethe ba nangtum nangcherapdun. Lalo neli lamthe. Choro lo, tangte Karbi Kurusar Chingrum Amei along aron atang alo nangliphan nangpi-iklo, labangso pen nangli arkan pon longle, aron atang ateng dak ketok do, ketok abangke methang nim rokom aron chiklem pame nangji, lapen laso nim arokom aron pen kaprek anim atum aphan nangli khinbo longle, la-anchot hini bek ketok. Methang adhorom aphan chelang pame thek nangpo, hini abangke anu kaprek adhorom aphan sorsa morsa pon longle. Kacharli, kachingbai, kachetu, lahai abangke bang koson ma keme, ilitum ta charlidun me. Itum jongsi kejapon mesenlo putangte, anu kaprek anim atum ta aning nang sampon nangdunpo. Karni nangji are ra kam avelo, bang ta ne arni nelo ili jongsi thek putangte ili methang ta chiklem bom nangpo. Lasi laso along pen la Setbung Chin alang nangtum aphan nangpajun-ikpo, pini pen ke Karbi Kurusar Chingrum Amei, Samchom Amei along pen nelitum korte muti chekam pon isivet lo den te ha. Hem hem arnam. Ini pinang putana. Oi puthe. Oi pithe. Oi sungthe. Oi saithe. Oi lungthe. Oi nithe. Hem hem arnam. Hemphu arnam. Mukrang arnam. Pirasingja arnam. Hem arnam. Nangli ning chepabiri lo. Dei arnam. Rohila Tissopi. Jo aphuthak Rohila Tissopi apran isi mo isi. Jo pok arlo, phek arlo, menlum dokok, menlam dokok. Tursum dokok, topro dokok pulo po, lasi pai. Kekroi si nelitum keklem, kekroi si nangkarkli nangkaphiyun itum, pini Karbi aso, Kardang aso, kethip, thidap, kangrap nang seta. Nangsi sap nangpi phong nangpilo po, men nangtaram pen, mun taram pen, nangso nangso aphan. Pini hakhi chiklo ijon, aphrang aphrang pen non itum langponpo. Hakhi kachipi apor an ke kangnek kangni ning arong aje pen nang nangpimi po pusi ning thelo, lasi opo lasi opai, men an ke nangcharjunon, dei arnam pharo arni pharo, men nangpupo, men nangpupo. Singjon recho, longjon recho, singjon kethe, singjon kethe, sing nai, nai, sing sam, sam. Singbur recho, longbur recho, singbur kethe, longbur kethe, singbur kangsam, longbur kangsam, dak kangsam, ha kangsam. Othip recho, otheng recho, othip pini, otheng pini, othip kangsam, theng kangsam, thip kangtang, theng kangtang, thip adak, theng adak. La nangso, la nangso aphan tangte, apok arlo si nang amek kebi. Menlum kedo, menlam kedo, kopusi kecho thekpo, kopusi kejun thekpo, pu phangmepo, pu phangsempo. Bang Karbi aso, Karbak aso atum aphan pangbar si, pangrum si. Luchin aso neke, lore aso neke, ji pen nangplang neke, bok pen nangplang neke, phu kejir ko-an ne, phang kejir ko-an ne, ingki kor ko-an ne, ingker kor ko-an ne, pini Karbi aso, Karbak aso along luchin tangte lore neke, asap reng, aphong reng, uche akleng, tiri akleng nangman, men chelong, mun chelong. Te laso aphi ke nangso la nangso tangte, Karbi aso vek. Lasi, pini mei along mei kacharipon meiphu lapen kachetong itum KKCA along kongchunbang lapen kacherap chiri kadokave official korte ingjir atum lapen dak pini rong asar pen chenglok rong riso basa, sar basa, mekar methur lapen kachetong nimarli atum. Ilitum akhei kesung keboi bangso alam. Lasi pini neli thekthedet sita neliphan meiphu KKCA along nangkebak pon pen amatsi neli nanglitum angno thekthedet sita KKCA pu ameiphu neliphan nangpek pen neli non pini kachetong kadokave sarnar mekar methu ingjir lapen riso ejang atum anta kardom pajir-iklo. Ilitum akhei Karbi. Kopisi Karbi chipurong ma pu alam belo neli kamatha. Ilitum akhei ke Arleng pina. Arleng kejoi ave, bom kejoi ave pu alam si kachethan paphrang. Te pini arni kopisi Karbi pinaklo. Halaso Karbi ke ilitum anim rokom pinak. Ilitum adhorom pinak. Hala dhorom alongsi non ke lutur aron kimi punoi, Christian adhorom punoi, ISKCON punoi. Lasi halabangso ahut ilitum KKCA le amahang pathekdun un pasonte lardun longji apot. Kematha amunthi kechokche pen ajoksi ilitum akhei ke. Sodrecho adhai pen ajok pensi ilitum kesung keboi phananglo. Ahokpet ke ilitum adhorom amensi Karbi. Halaso Karbi alongsi non ke luturlo. Lasi bangso Karbi adhorom along ke ilitum detsi donangji apotlo. Sita pini arni ke ilitum along akesung dolo. Lapen ilitum kechokche kopima, ilitum ta chematha nangji. Kopi kechokche si ilitum akhei akaprek kaprek adhorom along dun poret ma? Ilitum arnam avedetlo ma? Inglong kiri avedetlo ma? Inglong kehai avedetlo ma? Diphu athan avedetlo ma? Halahai kachemunthi dam abang ilitum pakomsom. Hajasemet ke ilitum akhei along neli kelangdam, neli bihek pen asonlo, 1981 pensi neli pirthe along lahai Karbi akhei along neli atok ano dam-etlo. Neli po nangkeja pen, neli po pongsi kivut pen neli kacharlidun pen ajakong neli aeroplane kachethap anta sikai si pinangne. Lasi Karbi atum akhei abangke ilitum ipu ipei aphan kachekroi ta komsom lahelo neli ning ke-oi ke. Lasi salam the ta dokoklo. Rongman ameng keku puke vangvur helo. Laso Rongman ameng keku ke vangvelo. Kopiloma mo kesar apotsi ai. Ipu avelo, ipei avelo, ipei asangte jut-etlo, ipu asangte jut-etlo. Asangte kejutang aphi ke jong hele hang ta vangvelo. Jo labangso alam abang nangdokok. Lasi neli kaita ilitum akhei aphan, Nilip Nihang Chorso Chorkom, Rongkhang Chinthong kadokave neli kedamde athai avelo. Kopi apotsi duk varet ma? Halaso api duk abang kopi apot ma? Lasi non ilitum akorte lo, neli ke neli sopi si kepon. Pen alangli Sarkuru Tisso pusi itum KKCA pen ke-ir, alangli men binong ke Wilson Tisso. Mewerson ason lo pusi, Wilson puke Ingraji alam pinak lo, ta Mewerson Tisso puta neli ning kethil. Lasi alanglitum, alangli hembang isi lo, ilitum mak Bidyasar si irlo lapu kalilo. Sarkuru Tisso si neli sopo amen chirpo, KKCA along ke pusi, alangli men Sarkuru Tisso pusi irponlo. Alangli along Arnam a-ok mate Arnam alamthe alangli along kethan kedum dolo. Madu ta kacherapdun abang ave. Anut anut aphan ta choningri bom ta. Eko lake joike ke sungkrung po. Kesungkrung akam abang monit atum chepajok po. Amatsi neliphan abatai batai nangchetongji pu batai hini kachetong ta neli manta ning kehangpiklo, Karbi akhei kangthurji kosonma puke matha-olo. Setame batai kethom, Karbi atum alamthe asonsi batai kethom kechok an ke neli ta munthilo. Lapulo tangte ilitum chingvai nangto. Pu halaso kachingvai abang ke lata hala. Non ke Assam Bikash Rural Bank pukoklo. Halaso ke Karbi Langpi Dehangi pu. Halabangso arum along hotel do. Hadak si nelitum amen ke-irlo. Alangli ke-ir abang ke Karbi Kuru Chingri Amei pulo. Chingrumre te chingrire osa. Ai tangte nanglisi. Ahok. Chingrumdet si nang lale chingri nang pu alam hadak planglo. Amatsi Karbi Kurusar Chingrum Amei pu amen irlo. Laso amen irdet pen council asor aphan ta chingki chethanlo. Kebeparlo puke nangpubom, bang vote kelongji alam si matha damrong. Amat gari motor nangrap un pu puta non kuta theklongledetlo. Kasorsa kali. Athema political ke neli sitame ale kelongji aphansi, vote kelongji aphansi chematharong nangkoklo. Khei ale pu abang ke kamatha komsom. Lama sitame ilitum pu klembom klembomlo, amatsi chingvaithulo. Si le cholang ponrong nang pu chingvaithusi non si lang ponbomlo, me ponbomlo. Lasi neli chorso chorkom atok ano dam-etlo. Ilitum akhei abang jasemet ke kematha kepangchim abang komsom. Lasi kurusar atum le mesensi te se karkli ke meme. Se karkli pulo tangte ilitum Arnam aphansi kachingkiji. Nangkachingkipiji abang ke kurusar helo. Halabangso kurusar jongsi kejun paphrang rong pulo tangte ke ok ta cholongle. Kipun kedang pusitame ingti ta chomat longle ke ilitum. Tapi ilitum Arnam ajakong chininedet, ilitum Arnam kardom thekthe ke lahelo. Ilitum Arnam ajakong thepik. Halabangso ajakong abang chibikoksi akaprek kaprek. Hala ekebai lahai hui si ning dodam rong amat. Ilitum akhei abang ke paphidun humverlo. Lasi ilitum akhei kosonsi keduk varetlo. Halaso keduk abang si neli ketarlip damlo. Aphrangsi ilitum Arnam kachardom thekthe. Lapen adunthu ilitum abang nombor hini abang kaselet. Nombor kethom abang vangthupo ilitum katherak kaphere. Son thakthak si anombor phli vanglo tangte kachimuntor, kachimunsin, kachelang un-e. Lasonsi nombor pho ta vanglo te kachepatin. Lasonsi angdeng ilitum dolo, neli ketok dolo sita. Nombor pho ansi neli than chotlo. Ilitum akhei ke nombor isi along abang ke lapulo, Arnam kachardom abang kechokche pu neli kipudam abang ke amen amun le kechokche pu kali. Ilitum akhei along Arnam kachardom nangji koson lo. Labangso aron atang ta kachethanthe kachemumbe pen ta ilitum akesung thepik. So-arlo atum aphan langdamlo tangte, so-arlo atum aphan abang ke sopinso atum pupo, hortun lo lason pupo, patunpo, pinso atum abang jumon chot. Arnam arni aphan pipe ako ta junde tahai, la-an ta klem hai. Lasi ilitum kechokche ke pinso atum kechokche a-percent ongmu pusi neli pudamji. So-arlo atum aphan kachoro par alam kali, so-arlo atum ke ne pini arni pen ke pinansopo kedolo apot nehem nerit osomar dopo, kosonsi kerengji ma pusi chematha. Sopinso atum kachematha abang ke, cholong nangpo, junlong nangpo, hor ijoi bak konama, kosonsi chematha. Kosonsi neli thekdamlo. Lasi ilitum akhei along ke so-arlo jongsi khei along, khei angthek bibe pulote, pini neli sonson along pen ki akur kachingthang abang ke bang akhei adorson pina. Lasi don atum, so-arlo atum kematha nangji pen so-arlo atum ta kechokche ta dochet isi alam abang ke. Neli kipudam abang ke hala chojun choku alam helo ilitum Arnam arni kethenei kachardom pulo tangte rong isi pusitame Arnam arum api pangneng bom along sitame thek-e eton bak le chethon damde. Seta mo karkli huge chetong beji seta thek-e eton bak thon dam pen Thangthang, There Jangmi, laso angbong ni chiklo thom ke ilitum hemang ta chikhi nangpo. Anpar ke aru bosi ke abang ke ilitum ke kam kachoklem lo. Son thakthak si sorkar akam kadokave ta lapu vangbompo. Hala dak abang ke ilitum chakpon lo. Ya, oke, pran aphan ke ilitum charkli-et lo. Ta halaso dak abang ke chakpon lo koi. Nangli jongsi kopine akam kachevang so tovar nangselam nangji pu. Inglong TV akesar abang sarpiklo. Ake hala ake inglong kehai abang ke arisor chaklok, Diphu athan pen laso tovar nangpachun pu chaklok tha he. Laso tovar nangchunvekji.